Bueno, gente, estamos acá. Tengo acá una oveja. ¿Por qué? No me pregunten por qué. Es una oveja marrón natural, es algo complicado de tener, entre comillas. No es tanto como una oveja rosa, pero bueno, está ahí. La tengo acá para después contrabandear y rolear así de contrabando y tal. Pero esto no es lo importante, esto no es lo que vamos. Nosotros tenemos acá tierra, vamos a agarrar más tierra y tal. Y tenemos muchos saplings para hacer esta prank que le dije anteriormente. Y vamos a llenar bases y convertirlas en bosques. Vamos a llenarlas de capas de árboles así por todas partes. Seguramente todos estos saplings y es más, seguro el pueblo de eso no me va a servir. Pero bueno, espero que llegue a crecer la mayoría así. Así que hoy pienso prankear. Ya tenemos la prank de que vieron al principio a Lorenzo, que después veremos la reacción si la llegamos a tener, si entran en directo o lo que sea. Y bueno, las reacciones de las demás personas, que después trataré de sacar clips de sus últimos streams. Así que iré a investigar, haré la tarea de Twitch y YouTube. Así que además de la tarea de la universidad, tengo esta tarea de buscar los clips y los demás de las reacciones de la gente. Así que vamos con esto, vamos a plantar esto y vamos a las casas. Primer ataque, casa de Lorenzo. You don't know what goes on behind these eyes. You don't know the loneliness hidden inside. You don't know I wanna eat you up alive. Come and get to know me, my type of wild. I'm the kind that spins you and hangs you dry. Well, I'm already on to another side. If you gave me your whole life, I would still have room for more. Cause I've got that appetite. Baby, I never feel whole. You might get me through the night, but it will never be enough. Al día siguiente. It will never be enough. Cause I'm a black girl for your love. Cause I'm a black girl for your love. It's true, no, everything they say about me, I'll suck you, no, my center of gravity. Cause it's true, no, everything they say about me, I'll love you like a supernova, burned into you like a shooting star. Always craving for you to come to me, though this way of life, no, it ain't healthy, but ain't no other way, it's just what I need. I want all your soul, I want your body. I'm the type that licks her play clean. Bueno, gente, me olvidé de grabar cositas. Bueno, tenía polvo de hueso acá para... Estamos en la base de Lightning, que tiene todo el aire así, pero tiene todo cubierto. Acá le pusimos unos árboles, estos dos los hicimos crecer. Los demás quedan así para que crezcan naturalmente, aunque no van a tardar mucho. Supongo que, no sé, en un rato, capaz que cuando vuelvas la mitad ya está crecido o algo así. Y bueno, por ahora tienen estos dos, después van a tener más bosques. Tampoco le planté muchos por el hecho de que, bueno, él hace 2 horas de streaming o algo así. Cada vez ahora está haciendo más, no sé. Pero lo último que vi de él, que estaba haciendo todos videos de todos directos de 2 horas. Así que tampoco le quiero matar el contenido. Acá dejé unos carteles para dejar como mensaje para crear rol y tal, y para que sea un poco de quilombo en el server, así que puse un mensaje, no sé, con algún chiste, alguna broma media pesada entre comillas, o algo así, todo en base al rol, y después puse atentamente el nombre de algún jugador. Y bueno, soy medio pelotudo y me metí con los dos admins, jugadores del Cosmos. En el caso de Lightning puse a Fallen, al Fallen Falken, y en el caso de Lorenzo puse a Panzer Gamer. Así que bueno, me tocará recibir dentro de algún momento cuando alguno de los dos vea este video. Bueno, gente, ya terminó esto, pero no termina el video. Esperen. No termina el video porque ahora faltan las reacciones de la gente. A ver cómo le fue con las pranks y tal. Así que quiero ver la reacción de Lorenzo, la reacción de Lightning. Va, la doble reacción de Lorenzo, porque después cuando preste para cuando lo del
lo del horno y lo de los cosas, así que quiero ver su reacción en directo y tal. Voy a recortar los clips y que entran en directo y tal. Así que bien. Así que bueno, a ver qué tal. Vamos. ¡Oh! Shut up, clock it and load up.